Ça dure 5-6 minutes, c'est pas trop long. Allongé sur mon lit, les yeux fermés, j'ai le corps qui a la trentaine et un esprit en quarantaine. Je plonge dans ma mémoire et je me souviens de la première fois que mes parents adoptifs m'ont appelé Vincent. Je vais avoir 4 ans. On se rencontre enfin, eux et moi, et brusquement, je deviens Vincent. Inconsciemment, c'est à ce moment-là que j'ai senti mon esprit se dédoubler. Intérieurement, il y a eu une faille, une déchirure violente. Mais je n'ai pas saigné, moi j'ai pleuré de joie. Ils me disent « Tu t'appelles Vincent maintenant ». Et moi, du haut de mes presque 4 ans, j'entends le mot « beso », un baiser. On m'offre un baiser. Mon prénom sera sur toutes les bouches. Est-ce que c'est à cause de l'accent français en espagnol, ou est-ce que c'est parce que je n'avais jamais été embrassé? Je ne sais pas. Mais moi, j'entends « beso » à la place de Vincent, et je suis le plus heureux des mioches sur terre. Fiévreusement, la voix tremblante, je prononce mon prénom sur tous les tons, entre mes lèvres, en boucle, presque religieusement. Beso, Vincent, Beso, Vincent. Je vais avoir 4 ans et je veux embrasser le monde entier, je veux embrasser mon destin. Je ne suis pas conscient que j'ai un passé qui n'est pas celui de tout le monde. Autour de moi, durant des années, j'entends les gens me répéter « Une maman, il faut en prendre soin, on n'en a qu'une. » C'est faux. Moi, j'en ai eu 2. L'éphémère et la merveilleuse. L'éphémère m'a donné la vie, il y a 30 ans. Je n'ai pas beaucoup de souvenirs d'elle, des cheveux noirs qui se penchent sur mon berceau, l'odeur des fleurs accrochées au barreau, quelques notes d'une berceuse en colombien, son prénom qui flotte et qui s'efface de ma mémoire, et puis c'est tout. J'étais trop jeune quand elle est morte, quelques mois après ma naissance, quand je suis allé à l'orphelinat. Je ne me rappelle pas le goût du sang d'une mère. Je ne garde en bouche que l'amertume d'une enfance brisée. Je ne connaîtrai jamais mademoiselle l'éphémère, mais je pense souvent à elle. Je me demande si elle est fière de moi, où qu'elle soit. Maintenant, elle dort sous un carré de terre, et je me suis promis qu'un jour j'irai la recouvrir de fleurs. Et puis, il y a la merveilleuse. Elle me prend dans ses bras, dans cette chambre du Bienestar. Je me blottis contre elle, enfin, le cœur rempli de bonheur, heureux bien qu'incomplet. Avec elle, j'ai besoin de devenir un bébé, son bébé, durant les premiers mois. De vivre ce que je n'ai jamais vécu, prendre le biberon, mettre des couches, et puis sortir de son ventre. C'est notre rituel. Chaque dimanche matin, je vais dans la chambre de mes parents, je me glisse sous la chemise de nuit de la merveilleuse et je viens au monde, inlassablement. Des milliers de fois, elle accouche de moi. Inlassablement, des milliers de fois, je pousse un premier cri en posant ma tête contre son sein. Elle accouche de cet enfant adopté, encore et encore, jusqu'à ce que je grandisse et que j'accouche de moi-même, enfin. Je dis souvent qu'elle ne m'a pas porté dans son ventre, mais à bout de bras. Autour de moi, durant des années, j'entends les gens me répéter « Un père, il faut en prendre soin, on n'en a qu'un. » C'est faux. Moi, j'en ai eu 2. Le perfide et le repère. Le perfide m'a donné la vie il y a 30 ans. Je n'ai aucun souvenir de lui. Il a été un courant d'air dans mon existence, un fantôme glacé. Il a laissé sur ma peau l'odeur de l'absence, de l'abandon. Il a laissé sur mes lèvres ce goût amer de lâcheté, d'inachevé. Il a laissé dans mon cœur ce déséquilibre, cette instabilité affective. Je ne connais rien de lui, je ne me souviens pas du son de sa voix, de la couleur de sa peau, et je ne sais pas si je lui ressemble quand je me regarde dans une glace. Il reste une ombre qui plane sur mon passé, derrière moi, une zone inexplorée et sombre qui ne sera jamais éclairée. 30 ans après, je ne sais pas s'il est mort, s'il est vivant, s'il sait que j'existe. Je ne connaîtrai jamais Monsieur Perfide, mais je pense souvent à lui, à ce que j'aurais pu vivre si la vie avait été différente là-bas en Colombie. Et puis, il y a le repère. Il est entré dans cette chambre d'orphelinat. Il a empli l'espace de son regard tranquille, de sa force, de sa sérénité. Je me suis blotti contre lui, enfin heureux, incomplet mais plus calme. Avec lui, il me faudra apprendre le respect et la reconnaissance. Il me faudra apprendre l'autorité et l'obéissance. Il m'a transmis tant de choses que j'ai refusé d'appliquer pendant très longtemps. L'adolescence, les conflits, l'arrogance de mes 15 ans. Il m'a fallu haïr pour l'aimer davantage. Le repère parle peu, mais donne beaucoup. Il faut savoir déchiffrer ses silences, ses sourires, son humour sans rire, qu'il m'a transmis comme un héritage, ces jeux de mots pointus, tout droit sortis d'un film de Monty Python. Il reste une force qui me pousse, sans dire un mot, qui porte en silence et qui veille sans condition sur sa famille. Durant des années, je n'ai pas eu conscience de ce que l'adoption représentait.
une bénédiction, à la fois une malédiction. À l'aube de mes 4 ans, j'ai déjà eu 4 parents. 4 points cardinaux pour un enfant déboussolé et une double identité qui me collera à jamais à la peau. Durant des années, Roubiel s'est effacé pour laisser la place à Vincent. Je n'en ai jamais voulu à mes parents adoptifs d'avoir changé mon prénom. Ils ne pouvaient pas savoir le bouleversement que cela engendrerait par la suite. J'étais leur premier enfant. L'adoption à l'étranger n'était pas quelque chose de répandu. Il n'y avait que peu de témoignages de famille. Pour eux, ils allaient combler le manque affectif ainsi que celui d'un enfant. Mais ils ne pouvaient pas savoir qu'adopter n'était pas simplement adopter un présent et un futur. Ils adoptaient également un passé, des failles, des douleurs. Ils ne savaient pas que nous étions des bombes à retardement, affamés avant même de naître, tout simplement. Quand je suis arrivé en France, je faisais la taille d'un enfant de 2 ans. J'étais tout petit, trapu, j'étais mat de peau, je ne parlais qu'espagnol et j'avais un cheveu sur la langue. Ma présence tout entière criait à la face du monde que j'étais un étranger. Alors pour éviter que je ne sois trop stigmatisé, mes parents préféraient me donner un prénom européen par peur que l'on déforme mon identité. Les enfants sont cruels entre eux. Ils ont peur de ce qui est différent et je l'ai appris très rapidement. Il m'a fallu me défendre, répondre aux questions, aux attaques. Qui es-tu? Pourquoi est-ce que tu parles comme ça? C'est quoi cet accent? D'où tu viens? Moi, j'ai gardé le sourire. En toutes circonstances, plein d'incertitudes. On m'a donné le prénom Vincent, ça veut dire vaincre. Je suis français et je suis fier de ce que je crois être. Durant des années, j'ai enfermé à double tour le petit garçon colombien que j'étais au fond de mon ventre, dans une cabane en carton, dans un coffre en fer. J'ai enfermé la voix de ce petit enfant qui ne demandait qu'à exister, parce que je n'avais besoin de rien d'autre. Je m'appelais Vincent, j'étais 20 ans, j'étais Vincent, et c'était tout. Voilà. On va passer à la galette maintenant.